VS ya. Dok, mau tanya, anak saya kan baru keluar rumah sakit karena BP, tapi sekarang masih batuk. Apakah BP seperti itu? Ya, kadang infeksi virus meskipun tidak dirawat di rumah sakit, virusnya udah nggak ada, tapi proses inflamasinya ada. Maksudnya apa? Proses peradangan di saluran nafasnya itu masih ada, sehingga dia sensitif, masih batuk-batuk. Nah, selama nggak panas, mau minum, mau makan, anak aktif, ya is okay ya. Nah, nanti kan kotor lah gitu. Yang penting obat yang ada diminum teratur.